How much money dat mi gi yuh? A 500 mi gi yuh, yuh know? No. How much? 1,000. A 500 dat. $1,000. Move yuh, yeah. So yuh a cuss mi? But mi a tell yuh right and yuh a tell mi. So nuh 500 mi gi yuh, mi granny? How much? How much? $1,000. Yuh know money, man. Yuh know money. Yuh can't fool mi. Yuh can't fool with money. Alright, mi granny. Anything yuh seh. No, anything mi seh, a right thing mi seh. A right thing yuh seh, granny. Yuh just seh yuh love mi, yuh know. And mi love yuh too, yuh know. And mi love yuh, yuh know. Yeah. But people dem, listen, di people dem a talk seh mi a rob yuh money and mi nah rob yuh money. No, no. Nobody can't talk to mi, nah tell nobody dem deh. Yuh know mi love yuh, yuh know. If yuh have any People dem miss yuh, yuh know, tell dem seh yuh love dem. Hello. Love unu all, yuh know. Mi love unu.